Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 17, a neu 1 pan 6 ciang. Jesu in a nungzuite kiangah, mite mawhna a bawlsak ding thute pelh loin hong piang ding hi. Ahi hangin tua mawhnate a bawlsak mipa in gimna a thuak ding hi. Hih naupangnote khatpeuh mawhna a bawlsak mi in a ngawngah angawina suang khihin tuipi thuk sungah kipai leh ama adingin a hoihzaw ding hi. Tua ahih ciangin note na kikem un. Na sanggam in mawhna a bawl leh na thuhilh inla, a kisik kik leh ama mawhna na maisak in. Nang tungah ni khatin mawhna sagih vei hong bawl a, nang kiangah sagih vei mah hong pai-in, ka kisik kik hi hong cih leh na maisak in, ci-in a gen hi. Tua ciangin nungzuipite in Jesu kiangah, ka upna uh hong khangsak in, a ci uh hi. Topa in zong, note in ankam tang khat cia bang upna na neih uh leh, hih nailung ankung kiangah, na zung tawh kibotkhia in tuipi sungah va po in, na cih uh leh na thu uh hong mang ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.